Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semua, perkenalkan nama saya Siva Nurdiana, kelas C224 dengan NPM 1022459. Untuk video kali ini, saya akan membahas materi tentang fitur Cortex orang pribadi dan badan dari salah satu tugas EAS Pajak Digital. Tampilan Cortex badan. Dalam sistem perpajakan digital, Cortex wajib pajak badan disediakan sebagai fitur lengkap untuk memantau dan mengelola data perpajakannya secara mandiri dan efisien. Melalui menu informasi detail, di sisi kiri terdapat sejumlah fitur penting yang saling terhubung. Pertama, ikhtisar. Profil wajib pajak menampilkan data utama seperti nama, NPWP, status PKP, alamat, kontak, serta jenis pajak yang berlaku. Lalu, bagian informasi umum menyajikan data dasar seperti akta pendirian, metode pembukuan, hingga KPP tempat terdaftar. Selanjutnya, menu alamat dan detail kontak memungkinkan wajib pajak memperbarui lokasi usaha dan data komunikasi seperti nomor telepon dan email. Untuk hubungan hukum, tersedia fitur pihak terkait dan wajib pajak yang diwakili, yang mencatat siapa saja yang berwenang atau mewakili entitas tersebut. Data aset dan operasional bisa diakses melalui menu objek, PBB, klarifikasi, lapangan usaha, dan tempat kegiatan usaha atau subpit. Tak kalah penting, sistem juga mencatat informasi rekening bank, nomor identifikasi eksternal, dan jenis pajak yang dikenakan. Demi keamanan, Cortex menyediakan fitur verifikasi 2 langkah untuk memastikan identitas pengguna. Dan melalui menu permohonan tertunda serta semua permohonan, wajib pajak dapat memantau seluruh pengajuan atau perubahan data yang sedang diproses oleh DJP. Dengan kelengkapan fitur ini, Cortex hadir sebagai solusi digital yang akurat, aman, dan transparan bagi dunia usaha Indonesia. Lalu ada deposit pajak. Fitur deposit pajak adalah inovasi baru dalam sistem Cortex yang menunjukkan wajib pajak atau WP untuk melakukan pembayaran pajak lebih awal bahkan sebelum kewajiban pajak tersebut timbul. Dengan kata lain, pembayaran dilakukan terlebih dahulu dan belum terikat pada jenis pajak tertentu. Deposit pajak bertujuan memberikan fleksibilitas bagi wajib pajak agar dapat menghindari sanksi keterlambatan bayar. Ketika kewajiban pajak muncul, dana yang telah disetor sebelumnya bisa langsung digunakan untuk melunasi kewajiban tersebut, asalkan saldo mencukupi. Selanjutnya ada langkah-langkah pembuatan kode billing untuk deposit. Yang ke-1, akses menu layanan mandiri kode billing dari tab pembayaran. Yang kedua, verifikasi identitas wajib pajak seperti NPWP, nama, alamat melalui sistem. 3. Pilih KAP atau KJS untuk setoran deposit pajak. 4. Pilih periode tahun pajak misalnya Januari sampai Desember 2025. 5. Masukkan nilai nominal deposit seperti 1 miliar rupiah. 6. Setelah konfirmasi data, sistem akan menghasilkan kode billing untuk dibayarkan. Lanjut, buku besar. Fitur buku besar wajib pajak merupakan salah satu inovasi penting dalam sistem Cortex yang berfungsi untuk mencatat seluruh transaksi perpajakan yang berhubungan langsung dengan wajib pajak. Buku besar ini menyajikan data dalam bentuk debit, kredit, dan saldo secara real time. Lalu di sini ada dengan caranya. Di sisi debit tercatat kewajiban seperti pelaporan SPT, kurang bayar, SKP BKB, atau putusan hukum yang mengharuskan pembayaran tambahan. Sementara itu, sisi kredit mencerminkan hak wajib pajak, seperti pembayaran yang sudah dilakukan, deposit pajak, hingga kompensasi atas SPT lebih bayar. Saldo akhir menunjukkan posisi neto dari seluruh transaksi yang terjadi, baik kelebihan maupun kekurangan bayar.
Seluruh data ini dapat difilter, diurutkan, bahkan dicetak sesuai kebutuhan administrasi wajib pajak. Dengan fitur buku besar, transparansi perpajakan menjadi lebih mudah diakses, akurat, dan real-time langsung dari sistem Cortex. Dalam sistem Cortex, wajib pajak ini dapat memantau seluruh. Baik, sekian dari presentasi dari saya. Maaf jika ada kekurangan atau kesalahan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.